Kua pōti te motu o Tonga, ko te mahi inaianei he tatari kia puta he toa otirā he kāwanatanga mō taua moutere. I Nukualofa tā mātou karere i te rangi nei e aruaru ana i ngā whakahaere o te rā, nō reira me whakawhiti atu tātou ki a ia inaianei. Roihana Nuri tēnā koe, te āhua nei kāre koe i te uaina i tēnei rā. Karekau, Scotty, 10 miniti kua hipa atu, i kati ai te wā tuku pōti, nō, ko te mahi nui ināianei ko te kaute i aua pōti, kia kitea rā ko wai te kāwanatanga hou o Tonga, te kāwanatanga kua tohua e te iwi. He rā whakahirahira tēnei mō Tonga. I haramai te tini o te iwi ki te tuku pōti ki te tohu i tō rātou kāwanatanga hou. It's another milestone in our political development. Ko Kahungunu Baron Awhiaki tētehi o te 42,000 tāngata i rēhita ki te tuku pōti i te rā nei. He Māori tōna māmā, he Tonga tōna pāpā. It was such a simple act but I've got to say it, it's historic and I'm, I'm proud to be Tongan and proud to be here supporting my aunt as a candidate. Ko Alisi Awhiaki Taumoepeau te whaiākēkē a Kahungunu. Ko ia hoki tētehi o ngā kaiwhakataetae mō te tūru pōti o Tonga Tapu te tuarua. I'm confident in, in that I've done all that I can to get the vote. It's now up to the people. When you understand the plights of the Māori people in, in New Zealand, um, you get involved in Waitangi Tribunal work and the likes, you value Tonga even more because this is true tino rangatiratanga. E rua ngā kōwhiringa pōti e whakahaeretia ana, tuatahi mō ngā ariki, kei a rātou ngā tūru e iwa, tuarua mō te iwi whānui, 17 ā rātou tūru. It's been exhausting and exciting um, and it's been wonderful to watch the, the participation of everybody in the process and it's just something new. E manako ana te Pirimia o Tonga mō nāianei a Tākuta Feleti Sevele ka mahi tahi te kāwanatanga hou me te iwi Māori ki te tiaki i ngā tikanga o ngā iwi Poronīhia. The Europeans came in huge numbers and, and uh, virtually took over the country in, in most aspects of. You had lost some of the, uh, of the, uh, the hierarchy of, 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 uh, of uh, Māoridom. Ki konei ki ngā tiriti o Tonga, he nui te hīkaka a te iwi, wai ka hua, wai ka tohu. E ai ki ngā, ki te kaiwhakahaere pōti o Tonga a Peter Vuki, ka puta tuatahi ngā hua a te whitu karaka i te pō nei, ā, ko, engari hei āpōpō rā anō, ā, ka whakamanahia ai, nō reira Scotty, he rā nui tēnei, he rā nui āpōpō. Tino Roihana, tēnā rawa atu koe mō ēnā whakamārama e hoa.